Guys, aku mau ini tuh guys, makan. Oke guys, doa dulu guys. Anak tahunya tuh. Ya. Habis kalau ada asin gitu rasanya. Tuh. Tapi kayak takut. Aku buat kadang aja oke.
apa segala guys. Bahan juga.
guys, gitu aja ya. Habis itu nanti besok gue cek lagi ya. Dadah. Dadah ya guys.